ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kublai api Baroh nga kateng i Daïahunlang Maliam nga siyang nga sa halaban silong ka minhaka ni nga daw siya pinat ka katu ka Jingrwai ka ngyaw tarik makapagkateng nga lanong rem. Yakani ka Jingrwai la thot de i mama desman bat ni la let record ha surbatyak. Kala nang her nang senjor ki khon kila nang sakma karan pela nang klem Nilawan shoot yakani ka music video ha kerpay ka jaka ka ba internet but layarap ban shoot yakani ka music video da ibaba don niling dot. Daba bangim don la nong rem ka baskem habala nong rem ngila ken dong thala kum nong ik milenti bakala way kan bha Nga ay ngo iya ublay ng buot ng tao ubala ay nga kani kasap bangan rai kumjuru ya ime ipa ibala kasyan ya nga but kam tam ya imama desman ibala tao ya kani ka Jingrwai but ya ibaba doniro. jing shanya ikhtiar barat bahak madu wayla baklatyak she juno Ya kani ka Jingrwai janga ka bakateng nga lanong rem la pelat haka YouTube channel janga hi ka bakateng Daïahunlang Maliam. Ka kerpat ya pi kipat ba ban sob ha kersyan lam yang tang da ka basu like share ba subscribe ku play.